Ҫитрӗ иккен кӗтнӗ кун. Кӑҫал ӗнтӗ пӗр 31-мӗш хут хамӑрӑн асаттесене асӑнма, вӗсене апат ҫитерме тата вӗсен хӑвачӗпе хамӑрӑн ҫамрӑксене авӑрлама черетлӗ чун-чӗреве тухатпӑр. Кӑҫалхи маршрут ӗнтӗ вӑл ҫапла пулать. Паян пирӗн Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ Тикеш хулашне ҫитмелле. Кайран Ҫӗньялта Геннадий Айхи вилтӑпри ҫине, унӑн юбилейӗ кӑҫал. Кайран Турханта Коккель музейне, унӑн та юбилей. Кайран вара Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче эпир ятарлӑ парк лартатпӑр, унта пире кӗтеҫҫӗ. Кӑнтӑрлахи апат хӑналама шантараҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ вара каҫпа пирӗн ҫитмелле Пенза тӑрӑхӗнчи чӑвашсем патне, Ҫӑрттанлӑ урлӑ Бикмурза ялне. Унта ӗнтӗ пире тинӗс чунташ кӗтсе тӑрать. Унта концерт, каҫхи апат. Вара ӗнтӗ ҫӗрле тухса каятпӑр эпир Фанагорине. Фанагоринче ӗнтӗ чӑвашла Хӑнакуринче хамӑр лартнӑ палӑка тирпейлетпӗр. Унтах поэзи фестивалӗ пулать, экскурси. Тата пирӗн пата Крымран унта пурӑнакан чӑвашсен делегаци килет. Кайран ҫак тинӗс хӗрринче палаткӑсем лартса унта ӗнтӗ ирӗклӗ пляж, ҫавӑнтах тата сиплӗ пылчӑк та пур. Ҫавӑнта пӗр 3 е 4 кун хушшинче эпир канасшӑн, хӗртӗнесшӗн, пылчӑкпа сипленесшӗн. Кайран вара вырсарни кун пирӗн пулмалла Шупашкарта. Кӑҫал эпир малтан Грузине кашниччӗ чун ҫӳреве. Арам аҫи сӑрчӗ патне питӗ хатӗрччӗ пирӗн, анчах та вот Грузипе Раҫҫей хушшинче татах пӑтӑрмахсем пулса тухрӗҫ. Унтан эпир каяймарӑмӑр ҫавна пула. Ҫавӑнпа та хӑрама та пуҫланатчӗ, шикленме те пуҫланатчӗ. Ниушлӗ ӗнтӗ кӑҫал чун ҫӳревсӗр пирӗн пурнӑҫ тӑлӑха тӑлӑхланса юлӗ-ши тесе, чухӑнланса юлӗ-ши тесе. Ҫук, ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пуҫтарӑнаҫҫӗ-ха вон, килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 1990 ҫултах пуҫланӑ ырӑ йӑлана малашне ӗнтӗ эпир тӑсатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫ вӑл нимелле пулать. Ниме вӑл чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Пирӗнпе пӗрле ӗнтӗ кунта поэтсем те, ҫыравҫӑсем те, ӳнерҫӗсем те, шкул ачисемпе студентсем те пурте пур. Мӗнпурӗ ӗнтӗ малтан 33 ҫынна яхӑн ҫырнӑччӗ. Ну, вот шутпа пулсан та эпир пулмалла 31 ҫын. Ну, ҫӳлти асаттесем пире пулӑшса пыччӑр. Эпир ырӑ йӑлапа тухатпӑр. Хамӑр пурнӑҫра ӗнтӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, хамӑр асаттесенчен хӑват илме, вӗсене мухтама. Главное, чтобы знали, татары чуваши живут комфорт, комфортно со всеми народами Чувашской республики. Это наша республика. Чувашский флаг – это наш флаг. Так что вот мы с Олегом, на самом деле, уже столько лет, даже 85-го года. Да. Ему 60 в этом году, и мне 60. У нас скоро почти с разницей 20 дней. Да, да. Ага. Но я, Но, стар, но я старше. Но на 20 дней старше. От всей души, на самом деле, желаю удачи вам, чтобы вы получили вот такой для души большое удовольствие. И живым и здоровым приехали, и потом рассказывали ваши чувства, так и положительные, позитивные и так далее. Только желаю удачи. За вами 16 августа я поеду по вашим местам. Это городище Волжской Болгарии. Он расположен город Тигашское городище. Значит, вот валы остались, да, три ряда валов. Там була, из булы, значит, вода вступала. Между валами была вода, а между ними, значит, заостренные колья. И, значит, ворота были так расположены, что если, допустим, первый через ворота первые проходили, то к вторым воротам надо было бежать с правой стороны. Люди. Почему с правой стороны? Потому что с левой стороны щит, а правая сторона обычно открыта. И Тигашева, и Сувар одного возраста разбили в 1236 году. Я почему? И очень похожее место, что в Суваре, что здесь. Вот. И еще этот, Аркаим то же самое. Михайловка Цивильская, и которую тут разбили, наверное, Сувар или Тигашская, бежали, там же уже тайга была, такая непролазная. И наверняка не, все равно люди, когда уничтожают на этом месте, они и идут, ищут себе место, находят, которое родное и близко похоже, и там остановились наверняка. Там очень похоже Большой Цивиль, район Михайловки тоже вот на Сувар, на Тягашево. Ну вот если взять вот карту, да, вот это Сувара, наложить его на карту, то есть карту Тигашева, наложить его на карту Сувара, Аркаима, один к одному. Как бы по одной схеме они работали. Одинаковая схема. Болгары строили земляную насыпь, обычно 3 ряда, и Болгар, кстати, по этой же. Там только разница в размерах. А все, Аркаим, ну, это который на одинаково. Урале там, да? На Урале Аркаиме же мы были. Кто был? То же самое, я был на Аркаиме, я смотрел. Арабы Да. были, были. Арабы, Ну вот, кстати, вот здесь, с той стороны, там был, значит, богатырский курган Улуп-Топри. Он сейчас, конечно, распахали его. А вот здесь, вот где земля, да, сейчас его район выкупает, это федеральные земли, и там будет построен как бы исторический... Заповедник. Да, будут построены здания. Глава района Селиванов Рудольф Васильевич, молодец в этом отношении, он очень любит. Но мы тут мы вспомянем, после того, как вспомянем, возьмем землю, я думаю, не обидится наши, там потом положим Фанагорию. Вот, по всей вероятности, тут эссегелы проживали этот, эссегелы, это столица Ошель. Само слово эссегелы довольно-таки интересно, если его перевести на чувашский, иссыкюльзем, то есть люди с Иссыккюля. Вот у нас мой друг Эрлис, Эдиль Эрлис Оолу, Эдиль Марлис Ывыле, чувашлар жаздан булат. Эдиль сын Марлиса, Киргизии, он нас все приглашает на Иссыккюль. В связи с этим он говорит, Эссегел это народ болгарский, который жил на берегу Иссыккюля. Они сказали, мы из Иссыккюля, Эссегелзим. А Эссегелы это было очень сильно развитое племя. В настоящее время между Венгрией и Румынией, и Венгрией, и Румынией проживают народ, который себя считает потомки вот этих эссегелов. Они себя, сейчас как же они называют? Секел, секелами себя называют. Секелами. И один у них есть такой, ну, у меня товарищ, друг, он сюда приезжает, я ему показывал, он тут на взрыв плакал. И жили, говорит, это земля наших предков. Они долго искали. Вот они себя считают, у них язык, у них стал венгерский, но они говорят, мы не венгры, мы не румыны. Они это где Трансильвания, Венгрия, они живут. Они себя называют Унгары, это самое, они как бы... Ну, Венгрия это наши же, да. Вот, Олег Михайлович, если вспомнить, вот 70-е, 80-е годы, когда вы работали, помните, в республиканской газете еще писалось, что же это когда наши делегации начали туда, в Венгрию, там они, значит, наши ученые нашли сходные такие слова. 800 слов. Да, Венгерских да, да. И чувашских слов. поэтому, значит, все-таки сказать, есть общность между этими народами. Да, венгры 800 чувашских слов. Чисто чувашских. Анне, атте, эне. Да, вот и есть такие вот. Да. Это не Два народа мира называет мама Анне. Это чуваши и венгры. С вашего разрешения я хочу экспромт, который я сейчас только вот записала при свидетеле Розы. Айхи, камвал айхи, вол леш, хайхи, чаважади, чиндялгати, тенджибе балласы толмати, француз сембе был пиде тати шигынны, плеть французла, кузярать французларан, каламажук осларан, плеть тенджи боезине, Кадардат чаваш тенджине, педем шут тенджине, чаваш поэзия антологине, кузярна полякла, венгрла, итальянла, шведла, вот шугышла, камвыл айхи, айхи выл айхи, Леш, хайхи, Ҫӗньял ачи, чӑваш каччи, тӗнче тӳпинче вӑл чупать халь катаччи. Это экспромт. И, пользуясь моментом, на могиле Геннадия Айги я хочу прочитать стихотворение. Вчера у меня вышла книжка, презентацию. Это, Книга. Книгу. Это на дне рождения Розы прочитала стихи. Здесь есть стихотворение, посвященное Ульгияру, Олегу Цыпленкову. Как раз вот он это Геннадий Айги поддержал. И я думаю, именно сейчас захотелось прочитать это стихотворение. Хотела Фанагории, но вот что-то просится. Ульдияр, Олег Цыпленков Ульдияр тусӑма, чунташ ҫӳлҫӳрев йӗркелӳҫине. Ульдияр, чӗрӳне яр уҫса яр, яра пар, яравине мана пар. Эс чӑн чӑваш, ман ҫамрӑк юлташ, хӑв тавра пуҫтартӑн пӗр ушкӑн чунташ. Кашни чӑваш сан евӗр пулсан, халӑхшӑн, чуншӑн ыр ӗҫлӗх тусан, эпир, чӑвашсем, тӗнчере чи чаплисем пулмалла. Кашни чӑваш сан пек мӑн ӑслӑхпа тулмалла. Маттур, питӗ лайӑх. У меня есть, у меня есть, у меня есть. Рая Сарпи мана каласа ҫырнӑ сӑвӑ пулсан, эпӗ ҫак ҫӗр ҫинче ҫӑкӑра халех чӗртсе ҫӳремен. Ку кӗнекене сана парап. Тавтапуҫ. Айхин манӑн мӗне пур? Асӑнса. Аллӑ пуснӑ. Кунта уҫаймапӑр эпир, вара ҫӑмарта хуратпӑр эпир. Мӗнле уҫаймастӑн? А, Айги водку дашь мне? А, водка. Ну, Райна, Ну, Ну, могу еще рассказать. Пӗрремӗш черккине айта айхине кӑштӑ тӑкса паратпӑр. Ун сывлӑхӗ вӑйлах марччӗ, нумай пурӑнмаллаччӗ. Анчах та унӑн чунӗ халь эпӗр кунта килнӗшӗн савӑнса тӑрать. Его душа ликует, что мы здесь пришли ему поклониться. С победой, но, к сожалению, И открыли музей в 1980 году. 40 лет этому музею. Своими силами в такой примитивной форме, своими руками все было оформлено. Теперь в настоящее время идет полная работа по созданию или по реконструкции этого музея. Италии, по этим странам он ездил. Подходил к родным, близким, тогда поняли. И начали рассказывать. Ун виҫе ҫул. Ялта, ялта, ҫак ялта. Виҫ ытла кил. Якӑн ҫи пурӑнать. Эпӗ те как экскурсовод. Итлер. Совершенно кирлӗ мар йӑмра. Ҫав йӑмрана каснӑ илсе килнӗ, ҫав йӑмрана производитель. Вара ӑна пӗр ҫын туни? Пӗр ҫын тунӑ кӑна. Ҫакна пӗтӗм пӗр ҫын тӑвать. А я везде, я Вот это деревня. Здесь были раньше вокруг, жили районный праздник. Место сцены вот так где-то. Ну, деревья, конечно. Это сейчас у нас возложение. Чего, выртарса? Выртарса, да? Тарса не геть. Ҫак. С этой стороны снимайте его. вот с этой Уши стороны. ӳснӗ юман айӗнче. Юман ӗнтӗ вӑл чӑвашсемшӗн асамлӑ йывӑҫ. Йывӑҫӗ. Эпир ӗнтӗ асӑну тата ӗнтӗ пирӗн хыҫҫӑн ытти йӑхсем те пӗлсе тӑччӑр тесе камсем вӗсем чӑвашсем. Паян ӗнтӗ пире тепӗр хут кӑтартса пачӗҫ Кивӗ Эйпеҫсем. Хӑй вӑхӑтӗнче нумай ялта ӗнтӗ Патӑрьел районӗнче, Елчӗк пӗтӗм районта ҫӳренӗ. Кунта Кивӗ Эйпеҫе ҫитес пирки шутламан та эпир. Унта ҫитейместӗм, вӑрманта шӑпӑртах пурӑнаҫҫӗ, каҫарӑма тӑрӑшнӑ. Мӗнле курӑнать кунта? Тенӗ. Мӗнле тӑрӑх курӑнать кунта? Патӑрьелте-ха. Унта ишлешетме Пӑлапуҫ Нурӑс шутлаттӑмӑрччӗ, кӑшта таҫта вӑрманта пурӑнаҫҫӗ тесе. А вӗсем ишлешетме Пӑлапуҫ Нурӑсран тата 30 километрта шаларах вӑрманта. А вӗсем кунта мӗнле хӑйсен, калӑпӑр, мӗнле пултаруллӑ. Ял хӑйсен культурине, хӑйсен мухтанмалӑх, мӑнаҫланмалӑх мӗн чухлӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Вот сире эпир пуҫтаратпӑр, маттур эсир. Ӗнтӗ халь тархасшӑн Раисма кам, Лидия калать кам? Раймонтӑн. Эсир пирӗн халӑхӑн нервисем. Эп шутламан та, ӗмӗтленмен те. Пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ асамлӑ, сӑваплӑ вырӑн пулнине кунта халь эпир килсе куртӑмӑр. Хамӑр тус-юлташсене малашне илсе килме пуҫлӑпӑр. Уйрӑмах хамӑрӑн ют ҫӗршыври туссене, хамӑрӑн произведенисене тӗрлӗ чӗлхене куҫаракансене чи малтан ҫакӑнта сирӗн пата илсе килетпӗр. Ҫавӑнпа халь сирӗнпе лат тӑватпӑр. Тавтапуҫ, ку манӑн тете пулать. Ман асанне енчен тӑван тивет виҫ-тӑват сыпӑкран. Эпӗ маларах ҫырнӑ сӑвва вуласа парасшӑн. Мухтавлӑн, ирӗклӗн те анлӑн эпир юрлатпӑр сан ҫинчен. Вӑрманлӑ, улӑхлӑ, ҫаранлӑ, хӗвел тӗрриллӗ Чӑваш Ен. Е ҫӑлтӑр, е хӗвел пайӑркипе эс ҫыхӑнса тӑратӑн тӳпепе. Тӑван ҫӗршывӑм, ытарми сӑпка, ӳстертӗн эс пире лӑпка-лӑпка. Хавхаланса ирпе тухатпӑр, вӗҫӗ-хӗррисӗр уй-хире. Шеп пулнӑ тыр-пула пухатпӑр, тайма пуҫах илпек ҫӗре. Тавтапуҫах сана пур чӗререн, мухтавлӑн та сӑваплӑ Чӑваш Ен, Тӑван ҫӗршывӑм, ытарми сӑпка. Ӳстертӗн эс пире лӑпка-лӑпка. Чӑнах та пире лӑпка-лӑпка ӳстернӗ Тӑван ҫӗршыв мӗн тери паттӑр, хӑватлӑ ывӑлсем-хӗрсем ҫуратать. Вӑт вӗсенчен пӗри, маттуртан та маттур паттӑр ҫын, вӑл пирӗн Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Эдуард пичче. Чыс мухтав сана, сана ертсе ҫӳренӗшӗн питӗ пысӑк тав. Эпир пурте кунта килнисем кӑмӑллӑ. Ҫапла ӗнтӗ все мы очень довольны, что нас судьба принесла в этот край. Халь Сарине сана сӑмах. Чи малтанах хамӑр маттур чӑвашсене тав тӑватӑп. Ҫакӑн пек маттур чӑваш ачисем, ҫакӑн пек маттур чӑвашсем пур чухне эпир чӑвашсем пӗтсе лармастпӑр. Эпир пурӑнатпӑр, эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, эпир сирӗнпе савӑнатпӑр. Тавтапуҫ ҫакӑнта пире илсе килсе кӑтартнӑшӑн. Тем пекех тав. Чӑвашсем, чӑвашла калаҫсамӑр. Ан вӑтанӑр чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, чӑвашла юрласамӑр. Ан именӗр чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе пурӑнатӑп. Эп телейлӗ чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе савӑнатӑп, тӑрӑшатӑп вӑй ҫитнӗ таран. Эп чӑваш пулнипе мухтанатӑп. Ма тесессӗн вӑл ман чӗрере тап-таса та хитре Чӑваш Енӗм сан пекки урӑх ҫук тӗнчере. Тавтапуҫ. Халӗ вара хӑй ҫырнӑ юррине сӑвви те кӗвви те хӑйӗн пирӗн тус Роза Кольцова Осипова юрласа парать. Хам ҫырнӑ сӑвва сӑвӑпа юрӑ ҫырнӑ Таиска та кулса ӳкерет. Атте-анне пилӗпе ҫут тӗнче илемӗпе сар хӗвел ытамӗнче савӑнар-ха ҫӗр ҫинче. Эй, тӑвансем, тусӑмсем, ытарайми ҫыннӑмсем, янратар-и юррине, шӑратар-и сӑввине. Эй, тӑвансем, тусӑмсем, ытарайми ҫыннӑмсем, янратар-и юррине, шӑратар-и сӑввине. Яланах хастар пулар, чыса ҫамрӑкран упрар. Атте-анне пиллӗхне манас марччӗ ӗмӗрне. Эй, тӑвансем, тусӑмсем, ытарайми ҫыннӑмсем, янратар-и юррине, шӑратар-и сӑввине. Эй, тӑвансем, тусӑмсем, ытарайми ҫыннӑмсем, янратар-и юррине, шӑратар-и сӑввине. Ыр ӗҫсем тума васкар, тус-тӑванпа пӗр пулар, пӗр-пӗрне сума сӑвар. Ырӑ ята хӑварар. Пирӗн хушӑра Венера Кочергова, вӑл Сӑрнай ансамблӗн солистки, пӗрер юрӑ. Эмине юрри. Хӗрсем утӑ ҫулма тухса каяҫҫӗ, умӗсене шурӑ саппун ҫакаҫҫӗ. Эп юн ачипе калаҫнӑшӑн хӗрсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Эп юн ачипе калаҫнӑшӑн хӗрсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Уйӑх ҫути ҫутӑ ҫутатать иккен, ун ҫутипе ҫӳреме пулать иккен. Ман чуна ҫавни ҫунтарать иккен, Тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Ман чуна савни ҫунтарать иккен, Тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Марина, даешь, нет? А у нас Как бы это... мордовской, чувашской, русской культуры. Вот, наверное, Березкина Светлана, это племянница Тани Юн, первой чувашской киноактрисы. Она тоже пишет стихи, пожалуйста, на русском языке. Я люблю тебя, слышишь, Россия, все поля твои и леса, реки, реки такие синие, задушевных птиц голоса. И боюсь, сейчас повторится, удивлению нет конца. Здесь со мною такие лица, цвет Россия твоего лица. Молодец. Спасибо. И о природе. Лебедем под ранком прокричала Лето над тускнеющей рекой, Прячась за кустами краснотала, Уходило солнце на покой. Пахли грустью луговые травы, В камышах тревожный замер свист, Полыхал на зелени дубравы Позолотой солнечный лист. Валентина Масова мне хочет что-нибудь сказать? Я тоже в таком сейчас вдохновении. Так мне все это понравилось. Все красиво, ландшафт такой замечательный. Людям хочется сказать спасибо за то, что... Вот здесь овраг был. Сейчас никакого оврага нет. Они приложили столько сил, это видно. И я хочу с такими словами. Жизнь для меня – это счастье. Счастье видеть, ходить, дышать. И если мой день в ненастье, я пытаюсь его принять. Но здесь такой день, такая красота. Если он в ненастье, я его хочу, говорю, принять. А тут такая природа, чудо, березовые рощи, эти домики. Это вообще мечта. Спасибо. Марина. Марина Морская. Я хотела пожелание сказать. Завидностников и ревностников очень много. Почему зло завидуют люди, а ревнуют от чего? Мне эти страсти непонятны, их в жизни быть не должно. Ревность, так это ж гибель веры, надежд, любви. Ревность, так ревность в малом, но не до смерти же. Зависть, пусть белая зависть. А злой заслонит и путь. Ревность и зависть губительны, горе несут всему. Веруйте, страстно любите, живите наперекор всему. Вера, надежда, любовь и Всевышний тогда будут с вами в ладу. Божественной вам радости, помощи и пусть вот эти овраги, которые вы засыпали, вы засыпали все остальное, что там говорили, осталась только красота, Дружба и любовь. Если вы поступаете с такой огромной любовью, с такими горящими глазами, народу здесь будет паломничество. Олег, пирӗн кунта ушкӑн пур, юрлакансем. Юрлакансем. Пилеш, Етӗрне. Етӗрне пикисем, Пилеш, пӗтӗм Российпе паллӑ коалици. Илемлӗ сӑнӗсем, илемлӗ тӑванӗсем, нихӑҫан та асран каймӗҫ пӗрлешсе ҫыннисем. Эх, тӑванӑм, тӑрсана, ытараймӑп эп сана. Ытарасран каламастӑп, чунта шалкӑмӑр сана. Илемлӗ сачӗсем, илемлӗ тӑванӗсем, нихӑҫан та асран каймӗҫ пӗрлешсе ҫыннисем. Чашки-чашки ҫӗр ҫырли, татрам ҫиес килнӗрен. Ытарайми тӑван патне килтӗм курас килнӗрен. Илемлӗ сачӗсем, илемлӗ тӑванӗсем, нихӑҫан та асран каймӗҫ пӗрлешсе ҫыннисем. Етентесӗр пӗрремӗш туристсем пуласси пирӗн Элиҫре, пирӗн ҫак этнопаркра. Сирӗн алӑсем ҫӑмӑл пулччӑр. Малашне те ҫавӑн пек пысӑк йышлӑ коллективсем, туристсем килсех тӑччӑр. Ҫавӑн пек йышлӑ туристсем килсессӗн пирӗн яла, пирӗн ял ячӗ те ҫӳлерех ҫӗкленӗ. Чӑваш ҫӗршывӗнче, Раҫҫей патшалӑхӗнче те пирӗн Эпеҫ ялӗ шавласа тӑрӗ. Паллах, сире тавах ҫак вӑхӑт тупса пирӗн ялта чарӑннӑшӑн. Петр Константиновича тавах сире илсе килме пултарнӑшӑн. Мӗн калас, ҫакӑн пек Олег Михайлович сире ӗнтӗ кун пек заочно пӗлнӗ-ха ӗнтӗ, а так курса пӗлмен. Сирӗн пек ҫынсем Чӑвашра пулнишӗн Раиса Сарпи сире те ыттисен те паллӑ чӑваш поэчӗсемпе юрӑҫӑсем эсӗр ҫавӑн пек Чӑвашра нумайрах пулсассӑн пирӗн чӑвашлӑх чӑвашлӑх та ҫӳлерех ҫӗкленмелле пулӗччӗ. Тавах сире килнӗшӗн, вӑхӑт тупнӑшӑн, ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн. А тата мӗн каласшӑн? Ман мӗнле калас ӗмӗт темелле-и? Ытти мӗнсем ан ҫиленччӗр те Раиса Васильевнӑн Раиса Васильевнӑран ман ҫак пирӗн Кивӗ ялӗ ҫинчен, Кивӗ ҫыннисем ҫынсем ҫинчен хӑватлӑ сӑвӑ ҫыртарас килет. Халь килсе кайнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ сире курнӑ хыҫҫӑн ҫуралать пуль те. Тен, ҫак хӑватлӑ сӑвӑ юрра та хывӗҫ мӗнсем. Тӑрӑшатпӑр. Композиторсем. Турхан гимнне ҫырса панӑччӗ эпир, Турхан. Руки дрожат, смущаются. Все вы тут. На века. Оли день рождения. Она, несмотря на то, что знала, что день рождения будет вот во время поездки, приехала, приняла участие, украсила нашу компанию. Она известная поэтесса. Профессионалист, писательница, деятель кино, постоянно приезжает к нам. И вот она, значит, получила почетное, получает почетное звание еще Чундаш. И мы хотим ему подарить вот со временем с эмблемой нашей организации. Ой, здорово. Я тебя обниму. Со своей стороны, со своей стороны предлагаю. тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, наша Ольга, поздравляем тебя! Девочки, есть, ну, из того, что есть, да, есть шампанское, Есть вино. есть винцо, маленькие круассанчики и пивасик. И от каждого по номеру. Да, от каждого по номеру. Супер. И время, и время пошло. И время пошло. Мана паян питӗ-питӗ савӑнӑҫлӑ кӗнекеменех клубра ӗҫлекенсем палласа илчӗҫ Раиса Сарпи, эс пирӗн пата хӑнана килнӗччӗ, сӑвӑ та ҫырнӑ тетчӗҫ. Акӑ ҫав сӑвӑ ӗнер ман кӗнеке тухрӗ сире савса юратса. Вӑл кӗнекене сире автографпа ӗмӗр асӑнмалӑх парнелесе парса хӑваратӑп. Сӑввине вуласа пама ыйтрӗҫ те концерт пуҫланиччен ҫак сӑвва сире парнелесшӗн. Итленисем аса илччӗр, итлеменнисем итлеччӗр. Ҫӑрттанлӑ. Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчи Ҫӑрттанлӑ ялӗнчи чӑвашсене ыр сунса. Илемлӗ, чаплӑ ял Ҫӑрттанлӑ. Ҫӑрттанлӑ шывӗсем Ҫӑрттанлӑ. Уй-хирӗсем тӳпе пек анлӑ. Ҫынсем улпутсемпе пӗр танлӑ. Кунта чӑн чӑвашсем пурнаҫҫӗ, хӗвел пайӑркилле курнаҫҫӗ. Турӑсем пек шеп калаҫаҫҫӗ, хирӗҫ-хире ташларӑмӑр, туйралӑх евӗр каш-кашларӑмӑр, ыталанса чӑвашсемпе, Ҫӑрттанлӑри тӑвансемпе. Сыв пултӑр ӗмӗрех Ҫӑрттанлӑ, Ҫӑрттанлӑ пултӑр мӑн Ҫӑрттанлӑ. Халӗ вара хаклӑ тӑвансем сире Чӑваш халӑх фольклор ансамблӗ Пилеш саламлать, ертӳҫи Альбина Краснова тӑвӑллӑн алӑ ҫупса, алӑ ҫупса кӗтсе илет. Калле-малле. хӑйсен ташши-юррипе савӑнтарӗҫ. Халӗ вара сӑмах пирӗн маттуртан та маттур сӑвӑҫа Лидия Саринене, вӑл чунташӑн чи хастар активисчӗсенчен пӗри. Муркаш пултӑр, хаклӑ туссем. Эпир инҫе ҫула кӗскетсе ҫакӑнта сире курма килтӗмӗр, сирӗнпе савӑнма, чӑваш юррисене юрлама, чӗререн, чунтан тав тӑватпӑр сире. Тавтапуҫ хамӑрӑн пирӗн чунташ Олег Михайловича чи малтан тав тӑвас килет. Мӗншӗн тесен вӑл илсе килмесен эпир кунта килсе курас ҫук. Тем пекех тав сире. Чӗререн тав тӑватпӑр. Чӑвашсем, чӑвашла калаҫсамӑр. Ан вӑтанӑр чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, чӑвашла юрласамӑр. Ан именӗр чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе пурӑнатӑп, эп телейлӗ чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе савӑнатӑп, тӑрӑшатӑп вӑй ҫитнӗ таран. Эп чӑваш пулнипе мухтанатӑп. Ма тесессӗн вӑл ман чӗрере тап-таса та хитре этем хура, сан пекки урӑх ҫук тӗнчере. Аннесене саламласа хамӑн сӑвӑ йӗркисене вуласа парасшӑн халь. Савнӑ ҫын пӑрахма пултарать. Ҫывӑх ҫын та сутма пултарать. Эп пӗлетӗп, анне пӑрахмасть. Нихӑҫан та пире вӑл сутмасть. Ӗҫ юлас марччӗ ӗҫлес ҫынпатан. Сӑмах патӑм хама паянтан. Эп анне, халӗ эп те анне, ярас марччӗ нихҫан ун ятне. Ҫӗршыва эс аннеҫӗм сутман. Чун-чӗре туйнине те суйман. Пурнӑҫра пысӑк ҫын эс пулман. Ыррине нумаях та курман. Ҫав-ҫавах аннепех мухтанам. Пурпӗрех анненех пуҫ таям. Улӑх тӑрӑх шав утатӑп. А. Сар чечеке кӑмӑллатӑп, юратап кӑвак тесе. Эп эп пуҫ кӑшӑлӗ ҫыхатӑп капӑр пурӑнас тесе. Улӑх тӑрӑх шав утатӑп, кӑмӑл лайӑх пулнӑран пӗр шутлатӑп та кулатӑп, те ытла та айванран. Икӗ чечек пӗрлешсессӗн мӗнле пулӗҫ ачисем? Сарӑ е кӑвак, пӗлместӗп, паллӑ ӗнтӗ, паллӑ симӗс ҫулҫӑсем. Паллах ӗнтӗ, сарӑ ҫӳҫлӗ вӗсен пулӗҫ ачисем. Сарӑ ҫӳҫлӗ, кӑвак куҫлӑ чи илемлӗ чечексем. Улӑх тӑрӑх шав утатӑп, кӑмӑл лайӑх пулнӑран. Чечек пек хама туятӑп, пурнӑҫа юратнӑран. Тавтапуҫ. Хаклӑ тӑванӑмсем, тепӗр маттур пикепе паллаштарам. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти Сӑрнай ансамблӗн солистки Кочергова Венера вунсаккӑрта чух ятлӑ чӑваш халӑх юррине сире парнелет. Тархасшӑн. Вӑрмана енче, Саврӑш пуҫӗнче, Эп ҫуралнӑ чӑваш ялӗнче, 18-та чух юратрӑм хӗре. Астумастӑп хӑш вӑхӑтрине. ушкӑн, интернационаллӑ ушкӑн. Чӑваш маттурӗсемпе пӗрле ытти халӑх ывӑл-хӗрӗсем те ҫул ҫӳревре. Выступает член Союза писателей России Светлана Березкина. Добрый вечер, дорогие друзья. Начну немножко с истории. Мой город, как белая птица над распростертой сурой. Хочу ему поклониться и тем, кто в земле сырой, пронизанный вольным ветром, радужно-солнечным днем, над восходящим рассветом, под проливным дождем. И все, что в душе хранится, что трепетно бережем, пусть возвратится столицей в озерно-лесной водоем. Ядринская сторона богата уникальными, выдающимися людьми. Среди них частыми гостями, ну и заметной фигурой в мировом искусстве, занявшей особое место, стоит имя Бурашниковой Тани Юн. Вы, наверное, слышали про такую знаменитую киноактрису. Я написала несколько стихов, посвященных этой чите. «Сквозь тернии судьбы». Так, первое слово забыла. Хорошо, прочитаю сейчас другое стихотворение. Свет далекой звезды продолжает сиять. Стала вечностью ты, и ее не отнять. С киноленты экрана вдруг пришпоришь коня. Взглядом женским печальным разбалуешь меня. Сполохнутся ресницы, ты продолжишь полет, в явь ворвешься, как птица, в сны, где память живет. У нас уникальная природа Ядринской, на Ядринской земле. И, конечно, одно стихотворение я посвящу этой природе. Туман, как белые кони, из озера мчатся на луг. Их ветер без жалости гонит крылатый невольник-пастух. Во враги лесные загоны, где вечно прохладный уют. Туман, чудесные кони, послушные ветру бегут. Навстречу им щедрая осень свою разбросает красу, И вспыхнет калина вдоль просек, пурга золотая в лесу. Туманы, чудесные кони, летят в золотую пургу. Туманы, туманы, как кони, я вас позабыть не смогу. 2016 ҫулта эпир кунта хамӑрӑн туслӑ чунташ ушкӑнпа питӗ хӑватлӑн сирӗн ял ҫыннисемпе Акатуй ирттернӗ вӑхӑтра Дмитрий Куруленкӑна питӗ юратрӗ сирӗн халӑх. Эпир кунта палаткӑсемпе ҫӗр каҫрӑмӑр та ирччен унӑн тӗлӗнсе каймалла кӗвви янрарӗ. Халӗ вӑл пирӗнпе пӗрле ӑна ырӑ сунса хӑватлӑн хавхалантарар хал ҫупса. Дмитрий Куруленко. Вӑл пирӗн улӑп каччӑ. Он куратӑр епле? Салам, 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 салам. Салам. Эпӗ паян Биккурсен ялне киле пӗрле шутланччӗ. Цыпленков Ульяпа эпӗ пулнӑччӗ. И ҫак яла илсе кӗртӗр, кӑртса киле, кӑртса киле пӗр Чӑвашсем унта та, кунта та хамӑр чӑвашсем. Пит савӑнатӑп ҫакна ман шӑпа илсе ҫитернӗшӗн. Ну, эп кунта тухрӑм, ман пӗчӗк кӗнеке тухнӑ. Пит интереслӗ кӗнеке. Ҫак кӗнеке вӑл сирӗн ял библиотекинче пулать. Мӗн Ҫипере ҫӗнтерме пулӑшнӑ Ермак командующий чӑваш ҫынни пулнӑ Муркашка районтан. Ӑна чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши тӗпчесе пӗлсе и ҫак кӗнекене кӗртсе питӗ вулама ыйтатӑп. Сирӗн район ҫак ял библиотекинче пулать ҫак кӗнеке. Но эпӗ ун пек исленсе туман, эп сӑвӑсам ҫыркалатӑп. Вуласа памалла пуль теп. Вот пӗр сӑвви сӑмахпа выляма кирлӗ мар. Сӑмах вӑйлӑ вӑл, пыл. Сӑмах вӑл ҫӗҫӗ. Выляма кирлӗ мар. Унпа ытлашши. Шутласа калаҫар, кӑмӑлпа пурӑнар, ачисене юратар, пархатарлӑ пулар. Кирлӗ пулсан пулӑшу ыйтар, пулӑшма тӑрӑшар. Кӗтсе тӑрать малта, усалӗ хыҫалта. Ҫак кӗнеке пирӗн ял библиотекинче пулать. Кунта еще пирӗн мӗн пур? Емельян Пугачев Хӗрчутай районӗнче, Ядерская районта чарӑнса ҫӗр каҫнӑ. Ҫавӑн ҫинчен тоже историллӗ статьясем ҫырса хӑварнӑ краеведческий. Кунта Косыгин ҫинчен пур, Лаврентий Берия ҫинчен пур, Ман Маҫакки ҫинчен тоже пур. Фронтовик пулнӑ вӑл. Ку кӗнеке вуллӑр, вуллӑр. Ку сӑр шывӗ вӑл. Тӑвансем, ку кӗнеке сирӗнте пулать. Интересно спасибо. Тата килмелле пултӑрччӗ. Халӗ сирӗн умӑрта пирӗн маттуртан та маттур педагог, юрӑҫ, сӑвӑҫ. Мӗн ятлӑччӗ-ха эс? Тухрӑм та. Роза Кольцова. Вӑл Кунта музыкине яраймарӑмӑр та, пурпӗрех паттӑрланса музыкӑрсӑр та эсӗр хытӑ ал ҫупнипе хавхаланса акапелла юрласа парать. Раиса Сарпи сӑввипе ҫырнӑ Раиса Казакова Сӗт кӗвӗленӗ юрӑ Хаваслӑ телейлӗ ачалӑх. Роза Кольцова. Иртет кун-ҫул сисӗнми, ӗмӗт шухӑшӑм сӳнми. Хӗвелле, хӗвелле ҫиҫсе илет, ачалӑх аса килет, аса килет. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, уҫрӑн малаша, малаша халӑх. Татӑвасшӑн эп сана, эс ҫутатран ӑс-тӑна. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, уҫрӑн малаша, малаша алӑк. Тав тӑвасшӑн эп сана, эс ҫутатрӑн ӑс-тӑна. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, асамлӑ хӗвел, хӗвел палӑк. Эх, асӑмра пурӑнатӑн, тӗлӗкре курӑнатӑн. Ӗҫхӗл тытнӑ ачалла, эпир хамӑр икалла. Юратса, юратса тӑван ҫӗре, ҫирӗпленчӗ чун-чӗре, ман чун-чӗре. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, пуҫран малаша, малаша алӑк. Тав тӑвасшӑн эп сана, эс ҫутатрӑн ӑс-тӑна. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, асамлӑ хӗвел, хӗвел палӑк, эх, асӑмра пурӑнатӑн, тӗлӗкре курӑнатӑн. Мана ҫук атте килне, атте-анне пехилне. Мана ҫук, мана ҫук ачалӑха, асӑмри пахалӑха, пахалӑха. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, асамлӑ хӗвел, хӗвел палӑк, эх, асӑмра пурӑнатӑн, тӗлӗкре курӑнатӑн. пулсан та шалти Атте мана тура тесе, хура турлашӑн, хура турлашӑн, мӗнле пулам-ши? Ҫӳллӗ ту ҫине мӗнле хӑпарам-ши? Хура турлашӑн, мӗнле пулам-ши? Ҫӳллӗ ту ҫине мӗнле хӑпарам-ши? Анне мана печӗк тесе ыраш пӗрчийӗ айтӑвашӑн, ыраш пӗрчийӗ лӗлле пулам-ши, арман ҫул айне мӗнле кӗрем-ши? Ыраш пӗрчийӗ мӗнле пулам-ши, арман ҫул айне мӗнле кӗрем-ши? Ан мухтан лаша хура тесе, санан мӑютӑн хӑвӑрт кая ҫук. Ан мухтан пуҫӑм ҫамрӑк тесе, санӑн чӗрӳнтен хуйхӑ кая ҫук. Ан мухтан пуҫӑм ҫамрӑк тесе, санӑн чӗрӳнтен хуйхӑ кая ҫук. Мана мӑшӑр чухӑн тесе ҫӗртен ылтӑн кӑлартӑрасшӑн. Ҫӗртен ылтӑн мӗнле кӑларам-ши? Мӑшӑрӑма мӗнле юрам-ши? Ҫӗртен ылтӑн мӗнле кӑларам-ши? Мӑшӑрӑма мӗнле юрам-ши? Пирӗн патне нумай мар, сӗркелӗнче пуҫласа, сӗркелӗнче пуҫласа та хӗлле ҫитиччен. Ой, садра пахчара, сарӑ кайӑкӗ вара, сарӑ кайӑкӗ вара та эпир выртса карнара. Ой, патши патши, йӗри-тавра ун хуҫи, йӗри-тавра ун хуҫи, пирӗн атте пурнӑҫи. Такан тӳлере, пӑхлӑ виҫет макара, пӑхлӑ виҫне майӗпене килсе курас терӗмӗр. Ой, садра пахчара, сарӑ кайӑкӗ вара, сарӑ кайӑкӗ вара, вӗренер кунта кӑнара. Ой, патши, патши, йӗри-тавра ун хуҫи, йӗри-тавра ун хуҫи, кӗрпенӗн тантем курнӑҫи. Тӑрса ӳсет пахчара, сӑра ӳсет капкара, сӑра ӳссе майӗпе килсе курас терӗмӗр. Ой, сӑрра пахчара, сарӑ кайӑкӗ вара, сарӑ кайӑкӗ вара, вӗренер кунта кӑнара. Ой, пахчи, йӗри-тавра ун хуҫи, йӗри-тавра ун хуҫи, кӗпине тантем чунӑҫи. Пирӗн тӑван кӑмӑллӑ ача-пӑча. Ташши, ташши, саллакайӑк ташши, саллакайӑк ташши, мана килес хӗрсен ташши. Эх, яш чухнехи килсе тӑпра пулмалла та унччен усӑ пулмалла. Хӗвел тухать ярӑнса, ҫӗн кун килет карӑнса. Чӑваш тӗнчи вӑранать, чӑваш юрри шӑранать. Хӗвел сапать шевлине, савса пире ҫӗр ҫине. Упрар хӗвел тӗнчине, ҫутар чӑваш ӗнчине. Хӗвел турра тав туса, ҫӗр-аннене ыр сунса пурнар туссем тӑнӑҫра, пулар ялан ӑнӑҫра. Питӗ пысӑк тав сире пирӗн кӗске концерта ҫакӑн пек хавхаланса кӗтсе илнӗшӗн. Эпӗ Надеждӑна сирӗн Кӗнеке кил хуҫине кунта чӗнетӗп, ку кӗнекене асӑнмалӑх парса хӑваратӑп. Кунта чӑвашсен паттӑр ывӑлӗ-хӗрӗсем ҫинчен питӗ нумай сӑвӑсем. Халӗ юлашки сӑмах калама пирӗн туслӑ чунташ ушкӑн ертӳҫине, чӑвашсен паттӑр ывӑлне Олег Цыпленков Ульдияра сӑмах. Юлашки сӑмах мар, вӗҫлес пуль ӗнтӗ. Юлашки сӑмаха халех ан пӗлтер-ха. Ну, курма питӗ хавас Ҫӑрттанлӑ тӑрӑхӗнче чӑвашсене. Сирӗн пата ӗнтӗ эпӗ хам астӑвасса 1989 тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех ҫӳретӗп. Унтан Слава Курташовпа ҫӳреттӗмччӗ. Халь пире ӗнтӗ кунта вот Денис Щербаков пулӑшать. Тӗлӗнмелле эсир ырӑ кӑмӑллӑ, ҫавӑн пек ачаш туйӑмлӑ чӑвашсем, сире курас килет. Эсир калаҫни те ведь эпир чӗнетпӗр, эсир йыхравлатӑр. Ҫавӑн пек хӑвӑр хӑйне евӗрлӗ сирӗн сӑмахӑрсем пур. Эпир кӑшт-пӗр чухне Шупашкарта тунсӑхлатпӑр ҫавӑн пек сӑмахсемшӗн. Хӑй вырӑнче, паллах, кунта ӗнтӗ ҫак тӑрӑха пирӗн асаттесем урӑх халӑх тӗнне йышӑнас мар тесе, хамӑрӑн халӑхӑн тӗнне сыхласа хӑварас тесе ҫакӑнта ҫити тарса килнӗ тесе каласан. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак вырӑссен тӗнне ӗненменне пула Неверкины тенӗ, неверующий тенӗ. Ҫавӑнпа та район центрӗ те халь те Неверкино. Вот ҫакӑнта килсе чи хӑватлисем питӗ меллӗ пулнӑ, сӑмахран, йышӑн та урӑх халӑх тӗнне. Сана налук тӳлеттермеҫҫӗ, унсӑр пуҫне пилӗк тенкӗ укҫа параҫҫӗ. А вӑл пилӗк тенкӗ укҫапа вӑл вӑхӑтра ӗне те тата унсӑр пуҫне лаша та илме пултарнӑ. Вӗт тата кайран ҫакӑнта та ҫитсен, кунта та татах сире ӗнтӗ чӑвашсене ҫак урӑх халӑх тӗнне йышӑнтарма пуҫласан вӗт мӗн чухлӗ ҫӑрттанли чӑвашсем тухса каяҫҫӗ Турци таранах. Турцинче пурӑнаҫҫӗ. Турцинче вӗсем хӑйсен юррисем пур. Вӗсем ҫырусем ҫырнӑ. Эп пӗр кӑшкӑнат сӑмахӗсене астӑватӑп. Турцинче Истанбулти чӑвашсен юрри день. Сухаламаҫҫӗ, акмаҫҫӗ, шурӑ ҫӑкӑр ҫиеҫҫӗ тесе ҫын пек вӗсем пурӑнта. Истанбул ҫӗрӗ кӗленче ҫӗр, пусмассерен юн тухать. Ҫакӑн пек. Ну, унта та пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман вӗсен. Пирӗн ӗнтӗ Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сувар пӗрлешӗвӗ 1990 ҫултанпах, ӗнтӗ ун чухне комсомол секретарӗ чухнех, Края Сарпике, Сарине эпир малтан пуҫлакансем, хамӑрӑн ҫамрӑксене мӗнпе хӑват парас тесе чӑвашлӑхра эпир тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑватлӑ халӑх пулнӑ, халь те пур. Халь те эпир хӑватлӑ, пирӗн пек хӑватлӑ халӑх сахал ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче. Тата та хӑватланас тесе хамӑрӑн ӗмӗрхи авалхи асаттесен пурӑннӑ хуласене, ҫӗршывсене ҫӳрес терӗмӗр. Малтан эпир Пӑлхара кӑна кайса килеттӗмӗрччӗ, кайран пӗчӗккӗн Сӑвара, Пӳлере, Муром хулашне ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Тӑрсан-тӑрсан вара Кавказа та ҫитрӗмӗр, Дагестанран ирхи Кавказран унта куҫса килнӗ. Дагестанра пире виҫӗ хут пулса. Кайран Иранпа Азербайджан чиккинче Биля, Сувар текен хулана ҫитрӗмӗр, унта хула варринче юпа лартрӑмӑр. Юнашарах пӗчӗк кӑна юханшыв, Болгар текен ятлӑ юханшыв. Тобольск хулине те ҫитсе унта чӑваш сӑрчӗ пур. Ҫавӑнта ҫав чӑваш сӑрчӗ патӗнче Ермакпа Ҫӗпӗр тутарсем хушшинче вӑрҫӑ пулнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пӗтӗм Ҫӗпӗр пӗтӗмпех ӗнтӗ ҫак вырӑс патшалӑхне кӗрсе ӳкет. Ӑна кӗртсе ӳкерекенни вӑл Ермак чӑваш пулнӑ. Мӗншӗн тесен енчен те вӑл вырӑс пулнӑ пулсан унӑн ячӗ ниепле те Ермак пулма пултараймастчӗ. Вӑл тӗне кӗмен ҫын ячӗ вӑл. Пирӗн калӑпӑр чӑвашра халь те Урмаковсем, Ермаковсем питӗ нумай. Вот тата Казахстана та ҫитсе эпир Кубрат ханӑн ҫуралнӑ вырӑна Вӑт кӑҫта эпир ҫитетпӗр, вара эпир ҫавӑнта асӑнмалӑх юпа, палӑк, чул те хӑваратпӑр. Фанагорий те эпир темиҫе хут та пулнӑ. Фанагорий вӑл хӑй ҫав ҫиччӗмӗш ӗмӗрсенче, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш ӗмӗрсенче пирӗн чӑвашсен чи пӗрремӗш Пӑлхар патшалӑхӗ пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ тӗрӗк каганатӗнчен уйрӑлса тухаҫ вӗсем. Вара унта Кубрат тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑватлӑ патшалӑх йӗркелет. 635 ҫулта. Вот ҫакӑн пек халап пур. Кубрат хӑй вилессине туйсан хӑйӗн пилӗк ывӑлне чӗнсе илет те вӗсене шӑпӑр парать. Ҫак шӑпӑра хуҫӑр тет. Ывӑлӗсем вӑйлӑ, хӑватлӑ пулнӑ. Унта тӑрӑшаҫ-тӑрӑшаҫ. Пӗрле те хуҫаймаҫҫӗ ниепле те. Вара Кубрат калать, халь салатӑр тет ҫак шӑпӑра тет. Шӑпӑрне салатаҫ. Вара вӑл ватӑ ҫын вилес умӗнчен пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хуҫса тӑкать. Шӑпӑра. Вӑт куртӑра тет. Эсир пӗрле пулсан тет, сире нимле хӑватлӑ вӑй та тет хуҫаймасть тет. Сапаланса кайсан эсир тет, сире тет ман пек ватӑ ҫын та тет хуҫса перме пултарать тет. Вот ҫакна вот ҫакӑн пекрех мӗн пур халап. Анчах та шел пулин те ывӑлӗсем эпӗ нихҫан та аттесене ҫамрӑкне аннесене итлесе каймаппӑр. Кашнийӗшӗ хамӑр ҫулпа такӑнатпӑр, ӳкетпӗр. Кайран кӑна эх, тӗрӗсех каланӑ иккен пире тесе хамӑрпа пулса ҫитсен хамӑр ачасене вӗрентме пуҫлатпӑр та вӗсем куҫӗнче куратпӑр хамӑр ҫамрӑк чухнехи куҫсене. Вӗсем пире мӗнле итлемен, вӗсем те итлемеҫҫӗ иккен ӗнтӗ, мӗн тӑван ӗнтӗ. Вот кӑҫал ӗнтӗ ҫак эпир ӑна чун ҫӳрев тесе калатпӑр ҫакна. Вырӑсла ӗнтӗ вӑл паломничество по историческим и памятным местам, связанным с историей чувашского народа и Великой и Волжской Болгарии. Чун-ҫӳрев, кам та кам ҫак чун-ҫӳреве хутшӑнать, вӑл ӗнтӗ вара хисеплӗ чунташ ят ну пулать. Вот эпир вӑл чунташ ята нумай шырарӑмӑр, чун-ҫӳреве те нумай шырарӑмӑр. Кӑҫал 31-мӗш ҫул ӗнтӗ ҫитет. 31-мӗш хут каятпӑр эпир. Кашни ҫул вот чун туртать пире. Пире никам та ҫак ӗҫе тума сӑваплӑ хушмасть та, ӳкӗтлемест те, укҫа-тенкӗ те памасть пире уншӑн. Эпир хамӑр ирӗкпе хамӑр укҫа-тенкӗ пуҫтарса автобуса арендӑна илсе, сӑмах май каласан, кӑҫал пирӗн кашнишӗ 10 500 тенкӗ укҫа хучӗ. Ҫакӑнта сирӗн пата килсе кунта юрласа та пыраҫҫӗ. Тата ӗнтӗ эпир халь Фанагорине ҫитсе унта эпир палӑк лартнӑччӗ тӑватӑ ҫул каялла. Ҫав палӑка ҫитсе тирпейлесшӗн. Унта. Фанагорийӗнче хулинче кӑшта чавнӑ, унта чӑваш вӑййи карти тӑвасшӑн. Пирӗн вӑл чӑвашсен ҫӗрӗ пулнине палӑртасшӑн ҫавӑнта. Пирӗн хӑватсем ҫантан, тымарсенчен. Енчен те тымара типме памасан пирӗн халӑх пӗтнӗ паллах. Анчах та ҫав вӑхӑтрах ачасемпе кунта терса каларӗҫ, чӑвашла калаҫа тӑрасшӑн. Пирӗн чӗлхе вӑл тӗнчери чи сайра тӗл пулакан чӗлхесенчен пӗри. Вӑл тӗрӗк халӑхӗсен ушкӑнӗ кӗрет пулсан та, анчах та пӑлхар чӗлхисен кӗрет ӗнтӗ вӑл. Ытти тӗрӗк халӑхӗсем вӗсем огуз, кыпчак чӗлхисем пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем питӗ нумай. Азербайджан, Узбекистан, тутар, пушкӑрт, кӑркӑс, узбек, турккӑ нумай вӗсем. Вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем пурте огуз е кӑпчак чӗлхе. Эпир те тӗрӗк халӑхӗсенех, анчах та пирӗн чӗлхе пӑлхар халӑх, болгар чӗлхи. А пирӗн ушкӑнра ытти пӑлхар чӗлхисем вилсе пӗтнӗ, хазарсен чӗлхи пӗтнӗ, эссегелсен чӗлхи пӗтнӗ, беленжесен чӗлхи пӗтнӗ, Дунайри пӑлхарсен, Дунайские болгарисем пирӗнпе пӗр тӑван, пӗр чӗлхеллӗ халӑх пулнӑ, вӗсен чӗлхи славянланса каять, пӗртен-пӗр чӑваш чӗлхи тӑрса юлнӑ. Пӗртен-пӗр чӑваш чӗлхи вӑл ӗнтӗ ҫак пӑлхар чӗлхесен ушкӑнӗнче. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн, калӑпӑр, Раҫҫей патшалӑхӗн кӑна мар, пӗтӗм тӗнче цивилизацийӗн, пӗтӗм тӗнчен культурин пуянлӑхӗ. Енчен те тӗнчере пӗр-пӗр лӗпӗш е шапа е калта ҫухатма пуҫласан, ҫухалма пуҫласан, пӗтӗм тӗнче кар тӑрать. Унта хӗрлӗ кӗнекене кӗртеҫ, хаҫатсенче ҫыраҫ. Атьӑр-ха, мӗнле те пулсан ҫак калтана сыхласа хӑварар-ха тесе, вӗт-ха калта пӗтет, вӑл пирӗншӗн трагеди тесе. Ҫӑлаҫҫӗ. А кунта ниушлӗ ӗнтӗ вара эпир хамӑр чӑвашсем хамӑр чӗлхене пӗтме памастпӑр, эпир калта кӑна мар-ха. Пирӗн тата чылай пуянрах халӑх, пуянрах, хӑватлӑрах пирӗн чӗлхе. Вот кӑҫал ӗнтӗ эпир ӗнер тухрӑмӑр-и-ха? Вот ҫӗркаҫне эпир. Паян тухнӑ-ҫке эпир. Паян тухнӑ, каҫар. Кунта. Паян эпир ирхине улттӑра, нумай улттӑра тухнӑ эпир Шупашкартан. Кайран ҫула май Патӑрьелӗнче Тикеш хулашӗнче пултӑмӑр. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗнче хула пулнӑ. Кайран эпир Ҫӗньял ялӗнче Геннадий Николаевич Айхи вилтӑпри ҫинче пултӑмӑр. Кайран ҫула май Турхан ялӗнче Коккель Алексей Афанасьевичӑн ялӗнче музейра пултӑмӑр. Кайран Кивӗ Эйпеҫ Улатӑр районӗнче унта тӗлӗнмелле вӑйлӑ вӗсем чӑвашла парк тунӑ. Унта республика Акатуй иртнӗ. Вӗсем анче асӑнмалӑх чул лартса хӑвартӑмӑр та куратпӑр та юнашарах юман ӳсет. Ҫав юман турачӗ ҫине вара хамӑрӑн ӗлӗкхи йӑлапа шурӑ тутӑр ҫыхса хӑвартӑмӑр. Кайран халь Кусирпа та ҫитрӗмӗр. Эпир паян иртенпе мӗнпурӗ те 700 километра яхӑн илнӗ, 500 километра яхӑн илнӗ. Тавтапуҫ сире. Сире пӗлтерсе те ӗнтӗ эпир малтан хуман, мӗншӗн тесен эсир питӗ хӑвӑрт килтӗр. Кунта малтан кам курса ӗлкӗрчӗ пуль, эпир хамӑр эп халь тата республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи тата Чӑваш патшалӑх Чӑваш кино тата электронлӑ документсен архивӗн директорӗн ҫумӗ пулса ӗҫлетӗп. Ман ҫин эпӗ ӗнтӗ киношӑн яваплӑ. Ҫавӑнпа та кунта Березкина Светлана тухса сӑвӑ вуларӗ вырӑсла. Вӑл чӑвашсен пӗрремӗш киноактриса Таня Юнӑн племянници вӑл. Таня Юн хӑй вӑхӑтӗнче тӗлӗнмелле вӑйлӑ, хӑватлӑ хӗрарӑм пулнӑ. хитре пулнӑ. СССРта парашютлӑ командӑн пайташӗ пулнӑ. Вот Шупашкара килсен вӗсем Максим Кошкинскийпе иккӗш Чӑваш кино студийӗ йӗркелесе яраҫҫӗ, сакӑр кино ӳкереҫҫӗ. Ҫав киносене хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк совет правительстви пирӗн Совет Союзӗнче культура, ҫав шутра кино та аталанать Аталаннине ытти халӑхсем хутшӑн тесе пӗтӗм Европа тӑрӑх кӑтартнӑ, Америкӑра, Голливудра кӑтартнӑ, унсӑр пуҫне Турцире. Ҫав вӑхӑтри Европӑри киножурналсен журналсен хуплашки ҫине пӑхсан унта Тани Юн тӑрать. Унта нимле Любовь Орло та ну, юнашар лараймасть та, тӑраймасть та. Мӗнле хитре пулнӑ вӑл тӗлӗнмелле. Вот анчах та шел пулин, ҫав киносене ӗнтӗ вӑтӑрмӗш ҫулсенче ҫунтарса яраҫҫӗ буржуазный национализм тесе. Пӗр ӗҫ тӑрса юлнӑ, Киремет кати. Эпир ӑна паян кӑтартасшӑнччӗ, ну кунта сирӗн кино курма юратмасть халӑх. Шавлаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, эп вара чартӑм кинона. Темскер юратса каймастӑр пулас. Тен, кӑҫанта пулсан килсе тепӗр хут кӑтартатӑп пӗр енче тесе хатӗр пулсан. Ну, паян хатӗр марччӗ залра. Ун пек чӑвашла кинона ун пек курма юрамасть, каҫарман тархасшӑн. Ну, сире темле эсир лайӑх, ырӑ, анчах та ҫакна эп сире ӳпкелесе каласшӑн. Вот. Ҫак юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче эпир те тепӗр хут чӑвашла е чӑвашсем ҫинчен киносем кӑтартма пуҫларӑмӑр. Эпир халь Денис Щербаковпа калаҫрӑмӑр. Кӑҫал-и тепӗр ҫул-и Пенза тӑрӑхӗнче, сирӗн патра та чӑваш кино эрнисем ирттерме пуҫлатпӑр ун чухне кунта та кинопа килӗпӗр. Халӗ эпир сире тав туса ҫакӑн пек пирӗн чун ҫӳревӗн ҫакӑн пек мӗн пур эмблеми, элемӗ. Унта ӗнтӗ кунта тав тӑватпӑр тенӗ. Ҫакӑнта Денис Эскунтай тинӗс. Вӑл пулмасан кам хӑпарать, эп сире ҫакна парасшӑн. Упран. Ага. Тата эп сире парап, кунта пилӗк пулчӗ юлашкисем. Тата кам-кам тӑрӑшнӑ ҫакӑнта пире кӗтсе илме, пурне те тав туса пиртен парӑр. Пысӑк тав сире. Ҫутманнӑ. Эпир кун пек мар. Сире, конечно, кӗтсе илесшӗнччӗ, вӑйлӑрах кӗтсе илесшӗнччӗ. Ҫак залта питӗ тулли пулӗ тесе шутланӑччӗ. Но эсӗр васкатӑр. Ыран ирхине концерт лартатӑр пулӗ тесе паян объявлени те ҫырман. Халӑха куратӑр мӗнле быстро кайса пуҫтартӑмӑр. Каҫарӑр пире. Чӑвашӑмсем, сире телей сунатӑп. Ан сивӗнӗр тӑван чӗлхемӗртен. Мансан чӗлхесӗр янавар пулатпӑр. Чӗлхе пулсан пӗтместпӗр ӗмӗрте. Сывӑ пултӑр чӑваш халӑхӗ. Халӗ ял пуҫлӑхӗ сӑмах илет. Ячӗ мӗнеччӗ халӗ? Виктор Павлович. Виктор Павлович, тархасшӑн. Здравствуйте, дорогие земляки и гости Илимгары. Позвольте, позвольте мне поздравить творческому коллективу Чувашии от вашего имени, лично от меня, поблагодарить их, чтобы у них успехов было больше, встреч побольше было с чувашами, и чтобы они нас не забывали. Ну, еще здоровья пожелать им, семейного благополучия и, как говорится, я говорю на русском, чувашский язык, прыгаю. Вот поблагодарить им Тванзини. Тванзини это есть родственники, я предполагаю, как по-русски. И Тванзин серия, спасибо большое. Концерт же, прекрасный концерт тоже, Пириан Манар, почаще приезжайте, я без встречатого бы. Ну, понятно, Нина Евгеньевна мне говорили, нежданно-негаданно бек загорел, куда есть концерт, когда марш сидели, объявлений не было. Но все равно очень через им перемелегаланыбек заеркались, хамырдыванзем килне, переуважать туза, пирӗн жива. Спасибо, Зеремин Бурра. от вашего пения идут вибрации. Вот такие действительно. Вот вообще. Память о нашей встрече. Люблю, буду помнить. Давайте дружить. Ку Таня юнӑн племянница, сире каларӑм. Обязательно. Спасибо. Хӑнакур, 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 тек ан кур, нихӑҫан та хӗн-хур. Пуҫ таять сана туслӑ чунташ. Санпала пире ҫыхнӑ малаш. Хӑнакур, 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 Чӑвашра вӑй-хӑват паян пур. Тин кӑна ҫакӑнта ҫак пархатарлӑ та хӑватлӑ Аслӑ Пӑлхар ҫӗрӗн сӑваплӑ кӗтесне ура ярса пуснӑ пусман ҫак сӑвӑ йӗркисене чӗркелесе хутӑм, кӑштах тӳрлетсентен сӑвӑ шайне те ҫӗкленӗ. Чун тӳпене ҫитиччен ҫӗкленсе карӗ. Пӗрремӗш хут мар ӗнтӗ эпӗ ҫакӑнта чӑвашсен ҫамрӑкӗсене чылай ҫул ертсе паттӑр чӑвашсем пулма хавхалантарнӑ Олег Цыпленков Ультияр йӗркеленӗ Чунташ ушкӑнпа килсе ҫӳретӗп Хӑнакур хулине. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, кунта чӑвашсен историйӗ тымар янӑ, чӑваш халӑхӗ паян кун та хамӑрӑн хӑватлӑ аваллӑха манман, уйрӑмах Чунташ ушкӑнӗ Пӗтӗм чӑваш халӑхӗн чӗри патне ҫиттӗр пирӗн халӑхӑн пархатарлӑхӗ, пирӗн халӑхӑн пуласлӑхӗ ҫакӑнта пуҫланнӑ, малашне те ҫакӑнта килсе хӑйсен чунне ҫӗклеччӗр чӑваш ҫамрӑкӗсем, ҫамрӑкӗсемпе пӗрле эпир те аксакалӗсем килсе ҫӳрер. Ҫакӑнта килсе кайнӑ хыҫҫӑн пурнас килет, чун хавалӗ ҫӗкленет. Эпир ҫакӑнта хамӑр чӑвашсем, хамӑр йӑхташсем патне, хамӑрӑн пӗтӗм чунпа, чӗрепе ҫакӑнта туртӑннипе, юн туртнипе килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫакӑнта, мӗнле каламалла, чуна ыраттаракан, чуна пӑлхантаракан самантсем пулнӑ. Вӗсем вӗт-ха пирӗншӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ҫакӑнта вӗсен пуҫланнӑ пӗтӗм пӑлхар чӑвашсем. Эп ҫакӑнта килнишӗн ҫав тери хӗпӗртетӗп. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут пӗтӗм чун хавалӗпе ҫакӑнта пӗтӗм мӗнле каламалла, эп пӑлханап ҫав тери. Питӗ-питӗ мана килӗшет. Эпир халь тасалса, чунпа тасалса каятпӑр. Ҫавӑнта пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхатпӑр. Тата чӑваш, хамӑр чӑвашлӑха тата юратас килет, тата хисеплес килет, тата ҫамрӑксене явӑҫтарас килет. Пӗтӗм чунпа чӗрепе эпир ҫакӑнта савӑнса килтӗмӗр. Ку чун-чӗремӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. пӗтӗм чӑвашсемшӗн те, мӗншӗн тесен эпир вӑт ҫавӑнта килсе курни, ҫав хамӑр асаттесем пурӑннӑ вырӑнсене килсе ҫавсене сума суса палӑртни вӑл кашни ҫыншӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесен эпир ҫавӑн пек ҫӳрени вӑл пире пӗрлештерет, пире ну хавхалантарать, пире ну пирӗн чунсене ҫӗклет. Ҫак ҫул ҫӳреве тухма мана Ҫеҫпӗл Мишши пек кӑвар чӗреллӗ, тӗнчипе паллӑ поэтесса Раиса Сарпи мана кунта ҫул ҫӳреве килме чӗнчӗ. Уншӑн эпӗ ӑна питӗ чунтан тав тӑватӑп. Ӑна хисеплесе Эпӗ сӑвӑ экспромт ҫыртӑм. Ирӗк парсавӑр мана ҫак сӑвва сире вуласа пама. Сарпи эсӗ хӗвел пек, тӳпери ҫут ҫӑлтӑр пек. Чун-чӗре хӑвачӗпе, пӗтӗм чун хавалӗпе ҫутататӑн инҫете, пулӑшатӑн ҫынсене. Ҫут пуласлӑха шанатӑн, чӑвашсемшӗн тӑрӑшатӑн. Юлашкинчен эпӗ каласа хӑварасшӑн. Ҫак ҫул ҫӳреве йӗркелекенсене Болгарскине, Олег Михайлович Цыпленкова тата ытти ҫак ҫул ҫӳреве йӗркелекенсене пӗтӗм чун-чӗререн тав тӑватӑп. Малашне те ҫакӑн пек ҫул ҫӳреве килсе ҫӳрессе шанатӑп. Эп халь ӗнтӗ хам ята вот Раиса Пӑрчӑкан тесе илесшӗн. Кам пулать пысӑк аҫу? Пысӑк атте эсир пулатӑр. Ульдияр пулать. Пысӑк анне Мерчен. Пӑрчӑкан ят йышӑнчӗ Рая. Так, Егор у нас хотел, да, имя принять? Давай. Микрофон патне тытса тӑр. Меня зовут получается Чувашский. А, крестный отец. Пысӑк атте. Ну да, скажи, пысӑк атте, скажи, большой отец. Юрдан. А, Юман. Юман. А, получается, мама Мерчин. А, а кто большой отец? Утияр. А, Ульдияр, это я. А, Да. Ну ладно. Мерзен бир мижа уже булдик Саламладым. Юман. Ну, мен каламала, Юман бергенде. Юман был ҫирӗп йывӑҫ. Дуб, это значит, Юман в чувашском это всегда очень почетное имя. Этот человек всегда пользовался большим авторитетом и уважением в деревне. Он был крепкий, здоровый, значит, всегда был примером для других. Надеюсь, ты вот, как я на тебя гляжу, спокойный всегда, уравновешенный, ты стал знаменосцем, очень ответственно относишься к своей должности. Ни разу мне не приходилось тебе напоминать. Я думаю, что ты принял достойный чувашский имя Юман. Спасибо. Березкина Светлана Ивановна. Родилась в городе Ядрин. Имею очень тесные дружеские связи с местами и жителями деревни Чербай, откуда происходили мои родственники. Ну, среди них были учителя, лауреаты, директора школ. В общем, люди очень серьезные, уважаемые в Чувашии. Наверное, неспроста это все как-то вот то, что я здесь среди вас. И все это происходит с любовью, теплом, доброжелательностью и абсолютно то, что я пришла к мысли, долго думая сегодня, что это все мне нужно. Вот имя мне придумали. Не придумали, нашли. Нашли красивое среди многих других. Чербай. Оно и звучит красиво, гордо и соответствует тому, о чем я думаю. Большой папа вызвался быть Олег Михайлович Цыпленков. Большая мама Раиса Васильевна Сарби. Да, в окружении таких людей поневоле приходится быть достойными их и продолжать традиции нашего чувашского народа. С детских лет я связана с людьми, сейчас уже как бы ушедшими на тот свет, но сделавшими большой очень вклад для нашей республики. Это основатель Чувашского театра и кино Яким Степанович Максимов-Кошкинский и его легендарная супруга, мировая звезда, прославившую нашу Чувашию на многие века, это Таня Юн. Ну, так как я являюсь ее племянницей, то могу о ней рассказать почти все, как говорится, с самого начала наших близких связей. Я бы хотела прочитать стихи, посвященные этим великим людям, без которых я не вижу начала чувашской культуры. Сквозь тернии судьбы, кристально чистая душой, обиженные временем когда-то, сквозь тернии судьбы большой, прошли вы, словно два солдата, Максимов Кошкинский и Юн, Татьяна, строгая супруга, вам было не до нежных струн, но как любили вы друг друга, и, веря в радостное завтра, был бескорыстен долгий труд. Не зря поклонники театра, кино вам славу воздают. И второе стихотворение «Бессмертие» из этого цикла, посвященного этим людям. Свет далекой звезды продолжает сиять. Стала вечностью ты, и ее не отнять. С киноленты экрана вдруг пришпоришь коня, Взглядом женски печальным разволнуешь меня. Всполохнутся ресницы, ты продолжишь полет. В явь ворвешься, как птица, в сны, где память живет. Спасибо. Молодец. Молодец. Кто еще у нас созрел? Так, давай-ка. Чужаков второй. Скажи, на русском скажи. Что ты хочешь принять чувашское имя? Так как? Чувашское ее имя Тимер. Тимер. Так, ага. Хорошее имя. Крестный отец Чур... Большой отец. Большой отец Чур... Чурдай. Чудай. Ага, так. И, и Большая мама. Мама Сер... Сарби. Сарби. Чудай, кили так волны. Сарби. Чудай, да. Но это Тимер, это всегда был очень почетный, да? Это железный, значит. Значит, такие знаменитые, значит, Тамерлан железный, Тимур железный, да? Тимер это был не только железо, но и орудие, как труда, так и войны. Поэтому человека с таким именем давали не каждому. Не каждому. Спасибо. Вот, да, молодец. Будем молодец. дружить. Да. Приходи в гости, да. Мой приемный сын. Подарок за нами. Угу. Хорошо. Ага, Тарашин. Так, болгарская. Кил-кил-кил эти. Эп школда вӗрентнӗ хӗрачасенчен пӗри. Тетӗшӗ ман класра вӗреннӗ пулсан, ун тетӗшӗ класс руководителӗ пулнӑ. Тархаш. Мӗн каламалла? Чӑвашла ят йышӑнасшӑн. А, чӑвашла, чӑвашла ят йышӑнасшӑн. Нет. Нет. Савӑнӑҫ. Савӑнӑҫ, питӗ аван. Ага, кама тӑван пысӑк атте, кама пысӑк анне? Пысӑк атте эсир. Эсир учитель пирӗн пулнӑ. Эсирех пирӗн пысӑк атте. Пысӑк анне сейчас Раиса Сарби. Сарби хамӑр ял, да, хамӑр ял, да. Но савӑнӑҫ питӗ хитре. Вӑл савӑнӑҫ вӑл пӗлтермест те анах шик шӑхӑрса, кулса ҫӳре, ташласа ҫӳрени. Савӑнӑҫ вӑл эсӗ ҫынсене савӑнӑҫ памалла. Вот упӑшкуна, мӑшӑрна, ачасене, пире. Мӗншӗн тесен санпа юнашар савӑнӑҫ пултӑр тесен санӑн хӑвӑн ҫав савӑнӑҫа памалла. Вара эсӗ ху та савӑнӑҫлӑ пулатӑн. Телейлӗ вӑл параканни, илекенни мар. Кам парать ҫынсене. Так, юрлакансем мӗншӗн телейлӗ? Вӗсем юрласа ҫынсене савӑнтараҫҫӗ, хӑйӗн чунне параҫҫӗ вӗсем ҫын пек питӗ. Вӗсем питӗ телейлӗ, вӗсем параҫҫӗ ҫынсене. Ҫав утра савӑнӑҫ та параҫҫӗ. Питӗ хитре ят. Саламлатӑп, тавтапуҫ мана пысӑк тетӳнӗшӗн. Астумастӑп, вот аса илтӗм. Ну, тетӳпе пӗр пекех вӗсем тетӗшпе. Ладно, сире тавтапуҫ. Хорошо, да, добрый. Давай, Москва. Я являюсь потомком основателя чувашской литературы Даниила Филимонова. Даниил Филимонов был другом Ивана Яковлева. И когда они учились в Казани, мой пращур учился в семинарии духовной, он закончил, в этот же год закончил Иван Яковлев университет. И Иван Яковлев пригласил моего прадеда работать в Чувашскую симбирскую учительскую школу. И он там преподавал географию и также был завхозом и руководил женским чувашским хором. И, кстати, они на фестивале выступали в Санкт-Петербурге, чувашский женский хор пел гимн «Боже, царя храни» на чувашском языке. И руководил он четвертой переводческой школой. Он, значит, переводил учебники с русского языка на чувашский язык. И также являлся архиепископом. Даниил Филимонов прославился переводами не только учебников, он еще писал рассказы, много трудов, как педагогических. И также его вот эти вот знания мы познаем, ходим в чувашские архивы республиканские, изучаем его труды, его потомки. Это очень интересно, узнать историю своего края. Я, к сожалению, обрусела, мои родители вечно ездили на всякие комсомольские стройки, но тем не менее я чувашский язык понимаю, и я преподавала в школе культуру родного края, поэтому продолжаю изучать, путешествуя. Спасибо вам большое, что вы пригласили в это долгое, очень увлекательное, очень интересное путешествие. Спасибо. Марина Морская, Кинеспи. А, имя ты принимаешь у вас? Кинеспи. Кинеспи. Да, кто будет большой папа, большой мама? Так, и Саргиль. Да, я так и думала. Марина Сразу Морская, наверное, Союз. Не спи. Телемне каймалла ҫын вӑл. Вӑл питӗ лайӑх сӑвӑсем ҫырать, питӗ лайӑх ӳкерет, хӑех юрлать. Вӑл кофе Три в одном кӑна мар унта, пять в одном. Спасибо большое. Маттур. Сейчас я Я Маслова Валентина Ивановна. Родилась в деревне Ураково Марина-Посадского района. Занимаюсь программой «Я исследователь мира». Работала когда-то заведующей в детском саду и организовала в нашей республике детский сад 133 одаренных детей, где особое внимание уделяла чувашской культуре. Мне очень нравятся чувашские песни, очень нравятся чувашские танцы. Вообще я люблю вот все вот эти вот культурные начинания чувашского народа. И вот и тоже ездила, и ездила не один раз как бы по этому. И тут меня тоже душа призвала. Собственно говоря, когда Раиса Васильевна сообщила, я просто с радостью собралась в эту поездку. Являясь кандидатом психологических наук, я считаю, что наш край, как я создала, вот говорю, программу «Я исследователь мира», наш край очень богатый людьми, которые одаренные. Есть у нас одаренные художники, есть одаренные писатели, поэты. Это что-то, кладезь, кладезь всего такого живого у нас на земле. Мне так хочется сказать, как исследователю. А вот сейчас мы тут поговорили, и мне сказали про какое ты бы хотела, допустим, имя. Ну, я Маслов моя фамилия. Я Почемучкина всегда вопросы задаю. Почему да почему, потому что это от детского сада пошло. А сейчас хотела бы узнать, какое мне имя могли бы дать, я бы его бы могла бы взять, если бы согласились. Ну-ка, Вчера раз. уже это мы подумали. Она прекрасная художница, проводила много выставок. Художник по-чувашски Юнер. Она женщина-художница. Юнерби очень красиво звучит. Юнерби. Давай вы это Спасибо. осла, не осла тебе. Мать Хорошо, Раиса с Васильевна удовольствием. Сарби, а отец? Мы самые многодетные, Олег. Ладно. Давай-ка поцелуемся с тобой. Это столько детей мы с тобой Миллион раз я тогда приду. Спасибо. Так, Молодец. Ты хотел, да? Иди, иди, ладно, Анатолий, иди. Нет, Сунгуров хотел вроде. Идет, идет с отцом, идет. Чувашки корни очень сильно. Расскажешь про себя маленько. Давай, немного расскажи. Давай, ты молодец. Чита, Ульзияр и Кто? Савнась. Иди сюда. И ты тоже иди. Иди, иди, иди. Пызыкате. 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 Можно, можно. Можно, можно. Нет, вы друг другу не можете быть. Пызыкате, пызыкане. А вместе можете быть для кого-то другого. А, для кого-то другого. Да, да, для него можете. Иди, иди становись. Для него Я вас можете. сфоткаю. Ага. Да, да. Ну его поспрашивайте маленько. Давай, скажи. Откуда? Я Матуратя. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Амуш. Алмуш. А, Алмуш. О, Алмуш хочет принять, да? Миша Алмуш. Да. Кто у тебя большой папа будет? Военным. Нет, большой папа кто у тебя будет? Ну, Вот дядя Володя, Володя. да? Володя, вот скажи, да? И Савнуспи. Тетя Марина и Алиня крестная тетя Алиня Марина и Давай, держи вот тебе. Даже. Очень хороший мальчик. Очень хороший. Я его очень люблю. Да? Хороший мальчик. Кубрадес. Кубрат Савнуспи. Алмуш. Алмуш Кубрадан Булат правнуки. Молодец, Матур. Адылжи Болгарненде Вейласайраганды болна Алмуш. Васем Үсей, шеклешче чувашлыгы. Так сире пурзырада хал кам хутчынны Шагынбек парады бендемен, ку вымпелда жаватрах эзир чундаш пулныне нендереген хут. Пурнеде. Кана чи хизепле вурында жагыр. Пурнеде камгада хутчынны маттур земезе бурде. А память – это вещь нематериальная. Это не то, что какое-то железо или камень, который вот она лежит, и память сохраняется. Память, она находится в человеческих мозгах и в человеческих умах. И для того, чтобы память она сохранялась, она нужна, чтобы она жила, дышала в наших мозгах, в наших умах. И когда все это есть, то люди, которые у них есть общая память, они, собственно говоря, создают свой такой духовный памятник, который облагораживает и людей, распространяет наше культурное пространство. И такие поездки, они очень нужны для того, чтобы укреплять вот эту нашу историческую память и для того, чтобы она, во-первых, сохранялась, дальше развивалась, наша молодежь дальше развивалась. Эта поездка, конечно же, первое, узнать свою историю, твоего происхождения, всех чувашей, нашей Чувашской республики, а также это очень душевная поездка. Также подправить свое здоровье и также душу можно как-то так. Лаптева Ольга, я автор и директор проекта «Вкусно». Это большая кулинарная платформа. В частности, в следующей моей книжке будет достаточно большой блок, посвященный чувашской кухне, в благодарность земле, в благодарность людям, которые меня хорошо встречают и с которыми у меня сложились дружественные деловые отношения, а их уже очень много. В таком путешествии я первый раз, я первый раз являюсь паломником. Это все очень интересно. Я первый раз жила в палаточном городке. Более того, вчера мне придумали чувашское имя Саламби. И у меня уже есть и большой папа, и большая мама. Большой папа — это Юра. Юра, иди, пожалуйста, сюда. Потому что Юра в мой день рождения, я его отметила в паломническом туре, давал мне дельные советы. И моя большая мама Раиса, она была символизирует чистоту и жертвенность, все вполне соответствует истине. Молодец, хорошо. Это очень святой образ Саламби. Вот, уже у нас Мы никого не забыли, вы хотели, да? Да, и Зина мне сделала руками вот такой наряд, так что я Ты что, правильно вышла. шикарно. Нарядная. Спасибо. Дима, как? Видели? Можешь, Разрушать будешь меня гимназию чувашскими? принимать. Отражение сына за Волгу, для того, чтобы он здесь, как бы, навел порядок. Азия, Крым, Южная Украина, входила в состав Брат ушел, дипломат, искусственный дипломат. Он подружился с сыном византийского императора, жил при дворе даже. Имел прекрасное образование того времени, самое передовое высшее образование. И когда он уже здесь путем дипломатии, военным путем, хитростью, уговорами, своим терпением, он навел порядок, хотел уже вернуться назад обратно и доложить деду о том, что его задание выполнено, но западный тюркский каганат распался. Вот он тогда уже образовал первое государство нашего 635 год, если не ошибаюсь. 635 год. Территория Великой, или, как говорили, Золотой Болгарии, где-то начиналось от Каспийского моря, это Северный Иран, нынешняя наша территория Армении, Грузии, Северного Кавказа, Астрахань, до Краснодар, Ростов, Южная Украина, Крым. Все это входило в состав Золотой Болгарии. Столицей он выбрал греческое поселение Панагия. Видимо, для того, чтобы легче было общаться со всеми. Он не замыкался только внутри болгарскими проблемами, а вел активную политику, внешнюю политику. 5 у него было сыновей, вот мы 5 поставили. Я вам рассказывал, что когда он почувствовал, что он умирает, скоро он собрал 5 сыновей, дал им метлу, сказал, вот вам мои светлые. Сыновья, каждый в отдельности пытались сломать метлу, но никто не смог. Тогда он сказал, сейчас разберите эту метлу. И когда метлу разобрали, он каждый прутик своими руками ставит человеку, что вы будете. Когда вы все вместе, вместе, никакая сила вас не сломит. И когда разобщены, я тоже так представляю. Но, да, к сожалению, сыновья Во главе с ханом Аспарухом ушла на территорию нынешней Болгарии. Там они образовали династию Болгарии. Но в течение времени они теряли свое болгарское тело. Ославянились. Через 300 лет. Значит, свой болгарский язык они называют протоболгарским. Когда болгарские ученые нашли именины болгарских ханов, царей, то они никак не могли прочитать. Видно было, что написано на каком-то тюркском языке. Прочитать никак не могли. Они его прочитали с помощью чувашского языка. Написано на чувашском языке. Но наши предки это во главе с Катрагом. Значит, Катраг в Казахстане, слово Катраг не означает Катра, это не а вот в Казахстане Катраг означает сильный, могучий великан. Сильный, могучий это крестовина, называют богатыря Катраг. Вот они как раз поднялись вверх по Волге, их назвали Серебряные болгары. А почему Серебряные болгари? Вот смотрите, да, на пилеш, видно, почему Серебряные болгары. Ладьяне, было и серебра женское, и болгары золото, то есть серебро ценили выше, чем золото. И золото для них большой интерес не представлял, а в основном серебро. Волжская Болгария превратилась в сильное передовое государство европейского стандарта. Это было государство городов. 200 городов, да, где-то было? В 922 году Алмуш решил принять ислам. Государство религии. Тоже были объективные причины. Но главная была причина в том, что они все еще находились как бы в зависимости от хазарского каганата. Хотя один народ был, на одном языке разговаривали, на чувашском языке, болгарском языке. Но все-таки они решили стать самостоятельным государством. И стали искать себе союзников. И как ни странно, вот, долгое время они воевали против арабов, не хотели принимать ислам. А вот тут уже сложилось так, что они решили взять себе союзники арабов, потому что другой силы, которая бы противостояла хазарам, в то время не было. Киевская Русь или русские государства, они сами находились под хазарским каганом. И вот тут как раз мы празднуем юбилей города Чебоксары, да, 550 лет. Вот напрашиваются выводы. Значит, впервые город Чебоксары на карту были нанесены португальским географом Моро, да? Это было... А? Маура. Маура, да. Маура. Эта карта находится, это самая первая карта Российской империи. Эта карта находится в Москве, на Красной площади, на третьем этаже военного исторического музея. Можете туда заглянуть, посмотреть. И на том самом месте, где стоит город Чебоксары, там, где тоже стоит город, написано Бедесула. Вот куда мы шли. Вот что еще забыли. Я только добавлю. Да, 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 да. Моя мать родом из деревни Анчикасы Цивильского района. Раньше их деревня называлась Щеголи, ну вот эти, Урмарский район, Канарский район, Щеголи, Цивильский район. Они себя, когда в 60-х годах постоянно жила бабушка, в школу, во время школы, до 4 класса, они себя называли Седик Чевась Ран. Седик Чевась Ран. То есть Кубрат Болгар демебе был перенесен. Да, я полностью согласен с Ульяром, только хочу добавить, что вот наши предки, вот это самое, на Сувар, Булгар не разделились все-таки, они, ну, может, часть как-то ушла в дыры, а они потом все равно, да, объединились, вместе один народ стали. Вот. Вся наша история есть в других источниках, византийских источниках. Они это опровергнуть не могут. Арабских, вот, и во многих источниках есть, поэтому российские ученые нашу историю четко пишут, подают, как бы, но в школах почему-то про это мало говорят. А то, что мы чуваши, это никто на самом деле не стесняется, а Монтай просто хочет переименовать всех чувашей в Сува. Пурте билетпӗр ҫак палӑка лартас тесе виҫӗ пус малтанах Олег Цыпленко Ульдияр, ҫавӑн пекех Владимир скульптор, чӑвашсен маттур ывӑлӗ Кондрат Николай Кондрат тӑрӑшрӗҫ. Кондрашкин Кондрат унӑн Кондор тата вӑл темиҫе псевдоним Кондор пулать. Ячӗпе те пӗр-ик йӗрке сӑвӑ вуласшӑн. Ас илсенех Владимир Болгарскине тухса тӑрать Кондрат куҫ умне. Ас илсенех Кондрат Болгарский ун ҫумне. Ик паттӑр, ик чӑваш йӗкӗрешсем пек, ик харсӑр, ик маттур ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ улӑпла, чӑвашлӑха ҫӗклеҫҫӗ чӑвашла. Хӗрсем утӑ, утӑ ҫулма тухаҫҫӗ. Умне шурӑ-шурӑ саппун ҫакаҫҫӗ. Ман саппун, саппун ҫук, ман мӗн тӑвас, ман мӗн ҫакса утӑ ҫулас. Ман саппун, саппун ҫук, ман мӗн тӑвас, ман мӗн ҫакса утӑ ҫулас. Ман саппун, саппун ҫумне тӑвас, ман мӗн ҫакса утӑ ҫулас. Хӗрсем утӑ ҫулма тухаҫҫӗ. Ҫами ҫине, ҫами ҫине тайраҫҫӗ. Ман ҫава, ҫава ҫук мӗн тӑвас, ман мӗн ҫине, ҫине таянас. Ман ҫава, ҫава ҫук мӗн тӑвас, ман мӗн ҫине, ҫине таянас. Хӗрсем вӑя, хӗрсем вӑя тухаҫҫӗ. Савни ҫумне, савни ҫумне тайнаҫҫӗ. Ман савни ҫук, савни ҫук мӗн тӑвас, ман кам ҫумне, ҫумне таянас. Ман савни, савни ҫук ман мӗн тӑвас, ман кам ҫумне, ҫумне таянас. Сад пахчинче ӳсен кӗрен чечекне пӗр каҫ ҫумӑр ҫуса йӗпетсе кайрӗ. Чунӑм савнине тӑшман килсе уйӑрса кайрӗ. Чунӑм савнине тӑшман килсе уйӑрса кайрӗ. Вӗсем утӑ-утӑ ҫулӑма тухаҫҫӗ. Умне шура-шура саппун ҫакаҫҫӗ. Эп ютяла тебе калаҫнӑшӑн хӗрсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Хӗрсем кураймасӑр тӑраҫҫӗ. Уяр ҫутӑ ҫутӑ.